Өлөөнтөн аҕыһуонча километр тэйиччи сытар бастакы нүөмэрдээх ыстаада куорат дьонун ойуурдаах туундара айылҕата инчэҕэй хаардаах буурҕаннан силбиэтэнэ көрүстэ. Ол эрэн хайа да тыал, тымныы, ардах үлэни манна тохтоппот. Аттардаахтар. Бу холобур Дьэлиҥдэ диэн. Тыһыынчаттан да бэйэтин гиэнин эн дэппэккэ билэр эбэҥки норуотун өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт дьарыгар бэриниилээх Николай Кириллов. Табалара олоҕун сирдьиттэрэ. Күммүт дьылбыт уларыйыыта сүрдээх бу. Билигин буола бу холобур наһаа эрдэ кэллэ быһыылаах, хамыыр бөҕө түһэн хаарбыт үрдүтүн тоҥорон кээстэ бу эмиэ табах улахан охсуулаах. Уонна бу һааскытыгар наһаа хаар түһэн эрэр мантыҥ эмиэ таба төрүүрүгэр ыарахан балаһыанньа буолар. Айылҕа уларыйыытыгар эбии улахан кыһалҕа бөрө быйыл 300 табаларын сиэн хоромньу улахан. Бөрөнү торохсуһууга табаһыттар анал дьааты туруорсубуттара быданнаата. Бултуһу тоҥонньоттор да кэпсииллэригэр биир бөрө кэлэн иһиир, онтон холобура били иһиэн баран туохтуур бириэмити эргиэн ыарыытыгар киирэригэр хотуолаатаҕына ол хотуотун атыттара иһиллэр. Ол иһин ол биир батыһа дьар алта буоллахта алта барыта өлөр. Сийиэһи сийиэһинэн, араас мунньаҕынан этиллэр да көмөҕө түмүк суох. Мин бу билигин илиибэр маамыкта тутан турабын табаһыттарга саамай туһалаах, наадалаах тэрил буолар. Дьоттон маны биллэрин курдук ыллыҥ да сатаабаккын, үөрэх наада, ол да буоллар биһиги билигин боруобаланан көрүөхпүт. Пахай. Чэ буоллун. Туундара олоҕор сатабыл биир күнтэн кэлбэт, кыра эрдэхтэн сыстарын бэркэ өйдүүбүт. Бу биригээдэҕэ Степановтар династиялар олорор сиэн уоллара Эрхан инникитин ыстаада олоҕун кытта ситимниирин бэркэ билиҥҥэттэн билэ сылдьар. Киллэрэбин, муус киллэрэбин, сатабылларбын киллэстэҕэрэбин. Дэриэбинэҕэ бардаххына үчүгэй дуу, манна эйиэхэ ыстаадаҕа сылдьарым үчүгэй дуу? Ыстаадаҕа сылдьарым үчүгэй. Эрхан оһоҕун оттоотун кытта үөрэх саҕаланар. Көс оскуола түөрт оҕолоох, биир учууталлаах. Дьиҥэр, аҕыйах сыллааҕыта анал модульнай тутуу кэлбит да, бүтүн икки тыраахтыр кыайар тутуута баҕардах аайы хамсаабат. Сэттис класстар бииргэ олордубун, үһүстэр, төрдүстэр эмиэ бииргэ олордубун диэбит. Үспэйдээп буоллахпына, если что, атын балаакка баран олордубун оҕолору. Сэттис класстары эркэриһэ дьаманан үөрэтэбин. Основной предметтэринэн математика, русский язык, география. Ыстаада олоҕун саҥа харахтыыр дьоҥҥо биир күммүт биллибэккэ ааста. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр киэһэрэн чуум хаһаайката аһын үрдүгэр түһэр. Күҥҥэ миин испэтэхпитинэ хатын туохпут эрэ итэҕэс курдук буолар. Ньыгынан табабыт этин киэһэ эбиэт дьон барыта мунньуллубутун үлэ түмүктэммитин кэннэ киэһэ эбиэттэнэбит. Ыарахан услуобуйаҕа кытаанах үлэҕэ сылдьар дьоҥҥо дьэ бу кырдьык наада. Онон Валентина Васильевнаҕа уонунан киһини хатарга эмиэ кытаанах үлэ сүктэриллэр. Уларыйыы элбэх буол. Билигин бу электростанция лананнар, туоҕу ноутбук таһаарынаннар киинэ көрөллөр. Иллэҥ бириэмэлэригэр киэһэ маннык мунньустан олорон дьэ Бары манна киирэннэр кинотеатр курдук буола хаалабыт. Өлөөн улууһугар таба иитиитигэр муҥутуур чыпчаал сыыппаратын 75 сыл көрдөрөр. Бу кэмҥэ 34 тыһыынча табалаах эбит. Тоҕус сылларга сыыппара 22 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Онтон саҥа үйэ кирбиитигэр букатын да 5 тыһыынча буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 4 тыһыынча 645 дьиэ табата баар. Мантан 3 тыһыынчаттан тахсатын Өлөөн МУП тэрилтэ түөрт биригээдэннэн тутан олорор. Айаммыт атын ыстаадаҕа салҕанар бэһис биригээдэ. Манна олох чыҥхатын. Ааспыт сылга республикаттан итиэннэ улуус эбэн бу дьиэлэр тутуллубуттар. Үлэ салҕаныахтаах, кыстыыр сир барыта бу маннык дьиэлэринэн хааччыллыахтаах. Бу маннык дьиэлэммиппит үчүгэй. Түүнүн да ичигэс. Так уонна бу түннүктээх туохтаах буолан һырдык эҥин. Арый киһи ол балаахха курдук тоҥхойо сылдьыбаккын. Таба иитиитигэр билигин саамай эппиэттээх кэмнэр муус устар бүтэһигиттэн төрөтүү саҕаланар. Онон тыһы табалар биэс көстөөх сиргэ туспа тураллар. Күн ахсын табаһыт онно айанныыр кэнники сылларга эдэр дьон элбээбит. Кинилэртэн биир бастыҥнара Евгений Топоров. Ыстаадаҕа улааппыт киһи туундара киэҥ туонатын бэркэ билэр. Эдэр уолаттар өссө даҕаны аҕыйахпыт быһыылаах диэн хайыы инникигэ барыта хаастаахтар эрэ хаалаары гыннылар. Эдэр уолаттары таҕарыстарбын иһин Ыҥыртаатыыбын кэлэн хайааҥ сылдьыҥ диэммин. Сорох-сорох сирдэринэн хаар миэтэрэ кэриҥэ халыҥнаах. Таба уустугу билиммэт, айаммыт түргэн. Таба кини төһө даҕаны кыра буоллар олус сымса уонна күүстээх кыыл быһыытынан биллэр. Онтон чуолаан бу көлүүгэ сылдьар табалар туһунан этэр буоллахха, кырдьаҕас табалар, ол эбэтэр буур табалар сэттэ аҕыс саастаахтар сылдьаллар. Өр буолбакка табаларбытыгар кэллибит. Эбэҥки норуотун күн бүгүнүгэр диэри иитэн, аһатан, дьарыктаан кэлбит бастыҥ кыыллара көрүөххэ эриэккэс. Быйылгаттан республика табаһыттарыгар хамнас ааҕыыта уларыйан турар. Үлэ түмүгүттэн, ахсаан улаатарыттан тутулуктанна. Онон үлэлииргэ, элбэх төрүөх ыларга стимул баар буолбут. Үчүгэйдик көрдөххө да үөскүүр бу. Харайыахха нааданы үчүгэйдик. Үтэрбэххэ хайаабакка. Табиҕаттан тутулуктаах буолтум эмиэ. Дьэ ол эрэн бу эрэннэриллэр уларыйыы хайдах кэлэрэ биллибэт. Табаһыттар бүгүҥҥү күннээҕи баара-суоҕа 20 000 хамнастарын да аахсыбакка олороллор. Госкомитет Арктики дьиҥинэн тэриллибитэ диэн итиннэ күүскэ үлэлиэхтээх боруоста. Чтобы табаһыттар уонна булчуттар, балыксыттар вовремя хаччыларын ылалларын курдук, ким да хантан да кэтэҕин тарбана сылдьыбатын курдук хантан хаччылан бу дьоммун хааччыйабын, илдьэбин туохтуубун диэн. Республика үрдүнэн табаны иитиинэн 17 улууска 110 хаһаайыстыба дьарыктанар. Манна барытыгар 1800 киһи үлэлиир. Онтон Өлөөн табаһыттара биэс бастыҥ иһигэр киирэллэр. Табаны иитии салаата сайдар кыахтаах. Бу маннык санааны биһиги 2 күн устата ыстаадаларга сылдьан аҕам саастаах итиэннэ эдэр да дьону кытта кэпсэтэн толору бигэргэтэр кыахтанныбыт. Өскөтүн өйөбүл боппуруоһа итиэннэ олорорго үлэлииргэ условия баар буоллаҕына бу салаа төрүт үгэс да быһыытынан итиэннэ улуус экономикатын да сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолар кыахтаах. Онуоха баҕалаах уонна дьаныардаах дьон бааллар. Руслана Максимова, Василий Соловьев, Өлөөн улууһа, Вести.